Atu evita bee nalihun, inklui mantein sidade Dili nafatin moos no saudavel, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, mobiliza ninia funsionáriu hamutuk ho komunidade sira hala'o limpeza jerál. Atividade limpeza jerál ne'e realiza iha tuku 9:30 oras Timor-Leste, iha sesta-feira loron 9 fulan Agostu tinan ne'e, iha área Bebora, Dili. Diretór Nasionál Toponímia, Hermínio Moniz Ribeiro hateten, bainhira tempu udan valeta iha área Bebora ne'e, bee sempre nalihun, tanba bee dalan entupidu. Tanba ne'e, ohin loron SEATOU mobiliza ninia funsionáriu sira hodi hamoos bee dalan iha área Bebora ne'e, no aleinde ne'e, limpeza ida-ne'e mós realiza liga ho vizita Amu Papa Francisco ne'ebé sei mai Timor-Leste iha tempu badak. Haree liu ba iha valeta ne'ebé maka durante tinan barak ne'e, bee la'o la di'ak, tanba ne'e maka ohin ne'e ekipa ne'e tun para bele hamoos valeta hirak ne'e, i ao mesmo tempo apoiu husi kareta sira ne'ebé mak supa fo'er ninian ne'e, i para depois bele dudu sees tiha be fo'er sira ne'ebé mak agora daudaun iha valeta laran. Hanesan ita haree ona katak ne'e iha edifísiu hira mak iha ne'e. Portantu, kuandu udan boot ne'e sempre akontese inundasaun iha ne'e. Tanba de'it valeta hirak ne'e la hamoos, tanba ne'e mak iha udan ne'e sempre akontese inundasaun. Atu fó hatene ba iha komunidade sira ne'ebé mak hela besik-besik iha área ida-ne'e, ho edifísiu sira ne'ebé mak ne'e, para depois komu ohin ne'e sesta, hotu-hotu bele sai mai limpeza, aleinde limpeza mós hamoos esgotu hirak ne'e, para depois bee ne'e bá mai ne'e bele la'o di'ak. Agora be organiza hela, kompañia balu mós iha ne'ebá sira hamoos hela iha ne'ebá, i servisu hamutuk ho munisípiu Dili, haree agora daudaun ne'e komesa hahú ona husi valeta ki'ik, no mós valeta boboot sira ne'e, para depois iha tempu loron hirak nia laran ne'e, bee sira valeta ne'e la'o di'ak. Señór, pergunta de'it, haree katak durante valeta ne'e kan, tinan-tinan sempre mosu inundasaun. Karik ba planu SEATOU ne'ebé futuru oinsá atu halo prevensaun para bele evita be kontinua inundasaun oinsá? Sin, sin. Agora daudaun ita hamoos para depois bele moos. Agora daudaun hamoos para depois bee ne'e la'o bele di'ak fali. Portantu, ne'e regularmente ita tenke hamoos. Agora ita haree ba nia konstrusaun valeta ne'e, ne'e di'ak hela. Só ke komu fo'er ne'e nakonu ita la hamoos ne'e mak bee ne'e la'o la di'ak. Loos, obrigadu. Molok hala'o limpeza jerál ne'e, ekipa SEATOU fó uluk avizu ba komunidade sira iha área refere atu mós hola parte iha atividade ne'e. Entretantu, atividade limpeza jerál ne'e hahú hala'o husi Klínika Stanford, Ministériu Komérsiu no Indústria, Timor Post, to'o iha edifísiu GMN oin. Hola parte iha atividade limpeza ne'e, aleinde funsionáriu públiku husi SEATOU nian, mós apoiu husi Grupu Movimentu Brigada Xanana. Durante atividade limpeza la'o, movimentu transporte iha diresaun refere hapara provizoriamente to'o atividade ne'e remata. Reportajen Lita Isabelita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.